imbag nga agsapa kapagayan ni tiya tangatang nga madang mga nakatuning ita nga oras. Kata Dantay man yung ipatangatang ti programa ti Radyo Sagada nga pinagpagan ni men's program. Kata irugig iti maysa sa lutsod, ammo tayo ba kapagayam nga ita nga first week ti August ket World's Breastfeeding Week. No, asino dagiti nga makinamo kata itayag yung man ti mayuta ikan kayo ti sa nga pulo nga palakpak ta awan ti pang premyo mi char. Anyways, may bagong agsapa kadag manan nga agsapa kadagiti amin nga nakatuning iti Radyo Sagada 104.7 FM itang oras. Kata oras manin nga may padanon dito ang programa Nasa dinmo kat mangipa iti napapatag nga impormasyon kadagiti babae iti pamilya kaniti may sa komunidad. Kat para iti daytoy nga episode kat indayo talantanon tinapatag nga banag kas iti panagpasuso wenno breastfeeding kasa pananglagip kan panang celebrar iti World Breastfeeding Week nagrugi Agosto 1 aging Agosto 7. Ti tema itang tawon kat Breastfeeding for a Sustainable Start in Life, Strengthen What Works. Kat amok nga ado ti ammo tayo mainaay kiti panagpasuso no sa din mo kata ammo tayo nga napapigday po iti panagdakkel ti maysa nga maladaga wenno baby. Kat ammo tayo mutlaeng nga kasapulan ti maysa nga inati unno nga impormasyon ken suporta ken ammo tayo nga napatag ti tulong dagiti health workers, pamilya, komunidad, ken iti pagtrabahuan nakaroon mutlaang dagitay volunteers na barangay health workers ngam adto iti maysa napateg sa ludsod. Manay batit iti tayo iti maysa nga ina nga mangkayat nga agpasuso. Siguro iti World Health Organization saan nga umanay nga basta kuna tayo nga agpasuso ti maysa nga ina. Kasapulan matlaeng nga damagin tayo no adda ti access na kadagiti umno nga impormasyon. Adda ba ti tumulong kanya na marigatan isuna. Kinadda ba ti suporta manipod iti asawa. Adda ba ti access iti breastfeeding breastfeeding counseling ken maysa nga working mom ket adda bati umanay nga oras ken lugar tapno agpasuso. Dagitoy kapagayam dagiti sumagmamano nga sa ludsod iti banag at talantanon tayo ita nga oras isu nga awisek amin dagiti inaken ti asawa da nga dunggan daytoy may nasulo ka 30 minutes sa napateg a programa para kadagiti babae ti daytoy programa ti Radyo Sagada nga pinagpagan ni men's program. Ket antayo rugyan anya ba ti World Breastfeeding Week. Dahito nakunkuna nga breastfeeding week at malaglagip tunggal tawan tunggal umuna alawas ti bulan ti Agosto. Subsuportaran dahito ti World Health Organization, UNICEF, dagiti Health Ministry, Civil Society Organizations, kasi ti Radyo Sagada, kan dagiti dadu mga partners iti dadu mga paset ti lubong. Dahito kat adda iti atidog apakaistoryaan na nga pinirmaan ti Innocenti Declaration na sa dinukat agpanpanawagan da para iti proteksyon, panakaital o ken suporta iti panagpasuso iti sa nga lubungan. Umuna nga na-celebrate ti World Breastfeeding Week iti 1912 isu nga nabayagan daytoy mano nga dekada nga masel-celebrar. Kinapay ba nga kasapulan tayo ti sa nga lubungan iti maysa lawas tapno pagtungtungan ti panagpasuso no breastfeeding. Kan palagip kadagiti agdudungag nga daytoy makunkuna nga panagpasuso ket panagpasuso iti maysa a maladaga saan nga panagpasuso iti maysa nga ama. Taganin, uray amo tayo ti kinapatag daytoy adu pay laeng dagiti ina nga awan ti mauawat na nga suporta. Iti agdama awan pay ti kagidwa dagiti baby nga awan pay ti enem nga bulan dati talaga nga breastfed wenno mapaspasuso puro nga mapaspasuso. Isu nga napatig ti tema ita nga tawon nga breastfeeding for sustainable start in life, strengthen what works.
Kat amo tayuan dagiti adado nga pamayan nga epektibo. Ti karit itakot mo kas ano nga papigsaan, pondoan, ipatungpal, subaybayan ken palawaon tapno amadaan nga titunggal ina nga mangkasapulan kadagitoy. Ken saan lang laeng manin nga responsibilidad ti maysa nga ina ti agpasuso. Kapagayam ang tayo talantanon ti maysa nga saan ang agpayso apan ang kikita iti panagpasuso. Numaminsan katapan panunuton tayo nga responsibilidad daytoy laeng ti maysa nga ina. Ina nga agpayso ti agpasuso iti baby nga tinabaligi apan nagpasuso ket saan nga nakasanggiw iti maysa nga ina laeng. Panunutan tayo ti maysa nga kaan-anak nga ina no sa dinno kata mababanok agtangtanggad ken adalo na pay ti kasasaad ti anak na ken posible nga madandanagan no umanay ba ti susuon ti anak na. Mabalin matlaeng nga makapasari ti problema iti panagpasuso ken kalpasan ti panaglabas ti panawan ket kasapulan nga agsubli nga agtrabaho. No kun kunatayo laeng nga agpasuso ti maysa nga ina nga awan ti counseling, awan ti suporta ti pamilya, ken awan ti maternity protection, ket awan ti umno nga lugar iti pagtrabahuan kas ano nga maibagatayomat nga nalakan laeng ti agpasuso. Isu nga, kinakasapulan tayo tiya ang maawagan nga chain of support. Natitiya may sa akadema na bakit dayto no adati kawin na no ikumpara kita kasmuklaan dayto iti buo nga puwersa ti may sa nga pamilya. Dagiti health workers, barangay health workers, pasilidad ti salunat, komunidad, dagiti limpig ken impormasyon ken komunikasyon. Ken iti daytoy ket adda iti sentro ti ina ken ti anak na. Tinapateng nga mensahe ket saan nga kasapulan nga sanguan ti maysa nga ina nga aga pasuso iti amin nga agmaymay sa isuna. Anya ba daytoy makulkuna nga chain of support? Anya ba ti kayat na kunati one chain of support? Daytoy ket tituloy-tuloy pa ng support iti panagpasuso iti entero a panagdalya sa ti maysa nga ina ken ti maladaga aging nga malpas wenno dumakkel. Agigi daytoy bayat amaliton pay laeng ti maysa nga ina. May tungtuloy aging nga umanak, nakalo iti umuna nga oras ken aldaw kalpasan nga umanak ti maysa nga ina. Agpatuloy lata bayat adumakkel ti ubing kun unatenan mo agsubli ti trabaho ti maysa nga ina no kas pangarigan nga maysa nga working mom. Iti kabayatan ti panagsikog ket mabalin matlaeng nga makaawat iti maysa nga ina iti impormasyon manipod kadagiti health workers. Kalpasan nga umanak ket kasapulan ti praktikal nga impormasyon mainaig iti umno nga tulong mainaig iti panagpasuso. Numatagawit isuna ket amuna no ayan na tiya mapanana no makapadas iti problema. Kanumot agsubli iti trabaho ket kasapulan natin maternity protection ken suporta iti pagtrabahuan. Isu nga ti breastfeeding ket saan laeng nga tungtungan nga pangsalunat daytoy ket napateg ken kasapulan tiya pamilya, trabaho, komunidad ken dagiti paganurutan. Pitsak bay pay man nga ituloy tayo daytoy a programa agipay akpay man tiya maysa nga kanta.
ka sa panang ituloy adto dagiti pamayan na makatulong iti breastfeeding. Umuna iti skilled breastfeeding counseling. Saan no manay nga bastay baga iti maysa nga ina nga pulo nga breastfeeding ti kastana iti uneg ti unam nga bulan kasapula na ti praktikal nga tulong. For example, anya ti umno nga posisyon ti baby no agsuso. Kas ano nga magunod na ti rumbo nga attachment. Anya ba ti umno nga ramitin no agka problema iti breastfeeding. Asin mo ti tarayan no kas apulan ti tulong. Dahiti katapno maadaan iti masaya at nga kung komportable nga sitwasyon ti inaken ti maladaga. Kan kas ano ba nga ituloy ti breastfeeding no agsublimot iti trabaho. Sigon iti ebidensya at ti 2026 nga campaign materials ti counseling ken edukasyon nga nipaay ti dagiti nga ipapaay dagiti pasilidad, komunidad ken pagtaunan ket ipangato na ti posibilidad ti eksklusibo nga breastfeeding. Iti systematic review ti 10 ken 6 nga panag-adal nga mato iti 50 ken 8 ti exclusive breastfeeding no ti intervention ket isayang dagiti health facilities, komunidad ken sangkabalayan. Ipakita na dayto nga napateg ti umno nga impormasyon ken counseling. Sumayunod dayto makunkuna nga baby-friendly hospital initiative. Ang Baby Friendly Hospital Initiative wenno BFHI ket nakabatay iti 10 nga pamayan iti nabaligi panagpasuso. Dagiti da nga pamayan ti mangipaay ti napateg pamayan tapno suportaran ti inaken ti kaiyan anak nga maladaga. Kinsigun manen iti ebidensya nga naibagay ti 2026 nga campaign materials ti panang suro ti BFHI ket isilpo na iti 45% apan nagngato iti puro breastfeeding iti uneg ti 6 nga bulan ken 20 ken 6 nga panagnato. Napateg ti umuna nga aldaw iti biag ti maladaga. Isu nga no adaan ti naan-anay nga suporta dagiti health facilities ken dagiti nasanay nga health workers ket makatulong da iti ina nga agtuloy iti nasayaat nga breastfeeding. Sumaluno manin dayto anya ba ti papel ti mass media. At dati napateg nga papel ti mass media. Siguro iti systematic review ti 10 ken 6 nga panag-adal nga naibagay ti campaign materials manen ti media intervention. Asin na bayan ti counseling ken community mobilization ket agresulta iti 10 ken 7 panagnato iti exclusive nga breastfeeding. Imagine diay 17 nga panagnato. Ket isu na patug ti radyo anya ta ulay pay man simple laeng a programa amang ti maysa nga ina nga dati maalam na nga umno ken rumbo nga impormasyon ket dakkel ti maging epekto na daytoy. Kung nantayin kitaon dito protection, kada giti mapang-alilaw nga agilaklako. May samot nga napatug nga pasiti panang salaknib iti panagpasusukot ito international code ti panagilako iti breast milk as substitutes. Kasapulan dagiti parentes ti rumbong objective ken evidence-based nga impormasyon mainaig iti mainay iti pag-imbagan dagiti maladaga. Saan arumpong na maimpluwensyaan ti desisyon da kadagiti mapang-alilaw kung saan maitunos a klase ti gatas o saan rumbong a klase ti gatas. Katantayon at napawan dahito maternity leave ken breastfeeding. Para mat kadagiti agtrabaho nga ina, dakkel apasat ti panang suporta iti panagpasuso iti maternity leave. Kalpasan nga manak ti maysa nga ina, kasapulan na tinananay nga panawan nga ag-ileng, agpaimbag ken na maaywanan ti anak na.
Lukas sa pulangat nga agsubli iti trabaho kata mabalin nga marigatan isuna nga ituloy nga agpa-breastfeed. Sigunmat manen iti Systematic Review 35 manipod iti panag-adal iti low ken middle income nga pagilyan na ibaga iti campaign materials nga ti paid maternity leave ket mangisilpo iti 50 ken 2 nga panagngatu daytoy kata 50 nga panagngatu iti exclusive breastfeeding. Ipakita namot laang dayto nga ti breastfeeding ket nakasilpo iti labor policies. Tas iti social protection, employer ken kasasaad ti pagtrabahuan. Kan saan nga tayumot nga liplipatan dagiti babae nga agtrabaho kadagiti informal nga sektor kas kadagiti mananun, negosyante ag ilaklako kan dagiti seasonal workers ken self-employed. Tawre pa man awan ti regular nga employer daket kasapulan dalat at tinaan-anay met laeng nga suporta. Ken manen saktay nga ituloy daytoy a programa at pa manen pa iti maysa nga kanta. Magatulus di mana si pandirian kami magay palagan ikinaanos na enggay na bakasi siya para pasyaran mi sinalatay na maganda ay sinuwi masapulyo ay walay problema si siya din ay kapwana katataw misma naman si siya din inspirasyon no amay siya magaidalan
kas pa ng ituloy. Iti sa mga matalantan kati panang suporta mo't iti panagpasuso iti pagtrabahuan. Kat para magkadag iti employer iti pagtrabahuan, saan nga kasapulan nga maging komplikado iti panang suporta iti breastfeeding. Mabaling matlaang dayto nga agrugi iti oras, maitunos nga lugar, privacy, panakaawat ken makasuporta nga paganurutan. Nagiti agpaspasuso nga ina kat posible nga agkasapulan da iti madalos na target ken pribado nga lugar nga pag-extract anda ti gatas para kadagiti maladaga. Ket kasapulan ti maysa nga ina tingaan-anay nga oras. Napatig dagiti paganurutan iti panagpasuso yan napatig metlaeng ti ugali dagiti katrabaho. Kat anya bati mabalintay nga ramidan. Kat sakbay nga malpas dayti nga programa untay sublian ti tema ti World Breastfeeding Week 2026 nga Breastfeeding for a Sustainable Start in Life, Strengthen What Works. Amo tayo na anya dagiti epektibo, amo tayo kas ano nga papigsaan. Ken kasapulan tayo ti mas dakdakkel nga puunan ken pondo para iti breastfeeding support. Naingat nga panangipatungpal iti International Code of Marketing of Breast Milk Substitute. Mabayadan nga maternity leave ken family leave kantiya managsuporta nga pagtrabahuan kadagiti paganurutan. Ket ipatungpal tiya tungpal ti Baby Friendly Hospital Initiative kanti sa nga pulo nga pamayan iti napaligi a panagpasuso. Mas nasayaat nga access ti skilled breastfeeding counseling, mas napapigsa nga komunikasyon iti dagiti health facilities kanti komunidad. Kanti nalaing nga monitoring tapno maamuan no maipatungpal iti programa ken no asino dagiti saan nga madanon. Ket kadagiti patpat gyud tayo nga ina nga agdedengeg ita nga oras, mabalin nga agrugi ti breastfeeding iti maysa nga ina iti maladaga ngem ti panagbaligi ket saan nga umanay nga nakasanggir laeng iti maysa nga ina laeng. Kinakasapulan daytoy iti family, health worker, health facilities, employers, gobyerno, civil society organizations, media, kasi ti radyo sagada, kanti komunidad. Isungay ita nga breastfeeding month saan tayo laeng nga basta ibaga nga suportaran ti breastfeeding. Aksyonan tayo dayto, ikendamagan tayo iti maysa nga ina, nuan niya ti kasapulan da. Numot ag sa uisuna, kasapulan met nga denggen tayo. No kasapulan na ti impormasyon, tulungan tayo nga ipaayan iti umno nga impormasyon. No kasapulan na ti professional assistance, ket tulungan tayo nga mapan kadagiti health workers. Ngunit kasapulan natin anay nga panag-ilang ket tumulong tayo iti trabaho iti uneg ti balay. No kasapulan natin suporta iti pagtrabahuan ket suportaran dagiti paganurutan amang salaknib kanyana. Kano kasapulan ti encouragement ibaga tayo saan kangagmaymaysa. Tinasustinir panagrugi iti biyag ket saan laeng nga mainaig iti muna nga aldaw dagiti maladaga. Daytoy ket mainaig iti masakbayan na. Ken daytoy a masakbayan ket agrugi babaen ti panangaywan tayo iti kadagiti inaken dagiti ubing. Daytoy ti programa nga pinagpagan Women's Program ti Radyo Sagada 104.7 FM. Isu nga kadagiti amin nga ina, ama, pamilya, health workers, employers ken miyembro ti komunidad, suportahan tayo ti breastfeeding. Papigsaan tayo ti pamayan nga amo tayo nga napadasen ken epektibo. Ken siguraduhan tayo nga awan ti ina nga kasapulan nga dumanan iti daytoy a panawon ti panagpasuso nga agmaymaysa. Naragsak nga World Breastfeeding Week kada tayo amin nga ina. Palagip nga no adda dagiti pakaseknan nga inaig iti breastfeeding ket kumonsulta kadagiti doktor, nurse, midwife, barangay health worker, lactation counselor. Kuno iti kaasidgan nga health facility. Ken palagip mo't kadagiti amin nga ama saan nga basta laeng ti
Saan nga basta-basta laeng ti daldalanon ti maysa nga inano ag pasuso. Isu nga kasapulan nga awaton dagiti kasasaad ti asawa no aday ti daytoy nga stage ti panagtagibi. Naan-anay kumang ken nalawa panakaawat ken anos ti ited tayo kadagiti ina ti anak tayo. Kata agyaman na kadagiti amin nga nagdungeg iti daytoy nga programa ti Radyo Sagada nga pinagpakan ni Women's Program. Katsak ni maing bag nga agsapa.